Council, mate Team Karbi Anglong ahin pen lam chepechoi nang, mate akesung ahormu chethan chimung nang pu laso along nangkachetongdun 3 ST Parliamentary Constituency MP ilitum kachinghon nei Horen Sing Bey akehai, lapen nangkachetongdun tho Small Scale Industry Chairman, mate Diphu MLA Bidya Sing Engleng akehai, lapen ke dak local MLA Rupsing Teron akehai, Howraghat MLA Dorsing Ronghang akehai pen danglok dak local MAC nangtum kachinghon nei, mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Rina Terangpi akehaipi pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council along kam klemrappet EM akehai akehaipi do-an, MAC akehai akehaipi do-an, Principal Secretary in charge, Secretary, Joint Secretary, officers kedo-an, lapen ke neli kachinghon nei dak Rongkhelan, Vangpo, lapen Sonaton arat kedo-an, lapen ke rong asar, lapen ke rong asar akehai atum, lapen ke sorkari gaonbura akehai atum, epo aphoron, epei aphoron, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, lapen press media atum. Aphrangsi nanglitum aphanta kadokave ningkan kimi akardom lapen non kevangji arong ker akardom pajirlo kadokave kardom. Don mangli atum, mohet tame neli prangjong dak kopipi asai kitiki si kemeji ma, ladak Agriculture EM ahin pen waida klarsa pen atum aphan pachinilo. Lasi moning ke dak la Rongkhelan, Vangpo lapen Sonaton, la rong thom arat aphan dak nelitum pheso kejoi aklim pen anaros akejoi aton tin nanglong-ikpo lapen edon pen nangtum rong suri sisi pen nangtum aphan nanglong-ikpo pusi nangtum aphan waida klarsa pen nangpachini-iklo. Don mangli atum, lapen laso area along jongsi edon doni theklonglang, PMAY ahem ta long unde. Lasi laso area along phelang kavet, tin kachonam un-e, keduk wok atum aphan nelitum survey po, adon tin plangkre nerkep atik nanglitum aphan nangpi-ikpo Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lapen ke hala dia kachekimji aphan, jinta aphan tame adon tin Karbi Anglong Autonomous Council pen suri pho pho tangka nangtum aphan tar kenamji aphan jinta aphan nangpipo pusi nangtum aphan pangdak ponlo don mangli atum. Don mangli atum, nangtum hem MP akehai ta thanlo, nangtum ke Karbi Anglong alongle kerai abangphu atum. Nangtum nokbe atumlo, nangtum ahoi atui kai tame, kada kachuri sai pen nangtum, kai ke ta kachechak nangtumlo, lasi nangtum dak kedo-an atum aphan longle apatta, nangtum dak vangpo, Mondol atum si vangpo, ERO atum si vangpo, SK atum si dak vangpo, nangtum vang nangnelo, nelitum nangtoipo, dak nangtum adon tin tame longle apatta akejoi pensi long-ikpo pusi nangtum aphan waida klarsa pen nangpachinilo don mangli atum. Lapen ke mohet ta nelitum dak EC along resolution ponpo, mo tarik hini arni February achiklo nelitum EC ponji. Halaso EC along cheparaipo, dak agriculture land, jate chomang atum dak nangcherai longledetji aphan suri kep abigha dak longle apatta agriculture land nelitum pingchong ponpo pusi nangtum aphan, nangtum aphan waida klarsa pen pachinilo don mangli atum. Don mangli atum, dak nangtum pinpur alo nangkepi do. Dak community hall nangji pulo, Arwok Rongkhelan, laso playground nangji pulo, lapen nangtum boundary wall, Rongkhelan LP school nangji pulo, lapen ke nangtum multi purpose open stage nangji pulo, Rongker shed nangji pulo, lang kijuna. aring nangji pu. La ko-an throk along nangtum dak pinpurlo kipi an tame nangtum aphan angton moning angbong longlappo pusi Waidak Klarsa pen pachinilo don nanglitum. Lapen don nanglitum, ladak Somatan along tame LP school nangji pulo. Lapen ke nangtum dak cultural development heritage nangji pulo, nangtum building nangji pulo. Lapen ke nangtum dak non Sansika pen Sonaton atovar non tiarik bomlo, hala contractor Bado Mensing Phangcho. Lasi pining kan abang ke neli dengponpo laso aningkan angbong March achiklo an. Ladak ke sand gravel pen la tovar an ke nangtum aphan tiar ponvekpo pusi nangtum aphan Waidak Klarsa pen pachinilo don nanglitum. Lake moning abang ke ladak jongsi sitting lo pulote nelitum special package pen tame, mane Karbi Anglong Autonomous Council pen tame nelitum tovar abang ke black topping tiar ponpo pusi nangtum aphan Waidak Klarsa pen pachinilo don nanglitum. Don nanglitum, dak tovar abang ke henopik pehata neli vang dak, vangdet pensi non nangtum dak ahui atui jate bang vang longle piji aphan nelitum a Chief Minister pen chingvailo. Chief Minister pen chingvai si dak battalion bang phokep nangpilo. Dolo dak non nangtum theklonglo. Lapen ke hoda dak mate BSF dak team dak dolo dak don nanglitum. Lasi dak nangtum matha nangne, nelitum kaike tame na, nangtum aphan nelitum don ra bosonsi nelitum chitin nangji, lapen nelitum an ke nangtum kesung keduk along nelitum nangcherapdunji aphan Team Karbi Anglong ke kaike ta kachesik vek do, lapen nangcherapdun vekji. Je Team Karbi Anglong ke ladak ke, je EM, MAC, MLA, MP dak Team Karbi Anglong kali. Team Karbi Anglong ke dak nangtum dak Rongkhelan pen chenglo, Wangpung pen chenglo, Somatan pen chenglo, arat kedo-an, arong asar pen chenglo, amekar mithur, sarpi sarpo riso ejang, kebi kethe pensi Team Karbi Anglong ke keseng don nanglitum. Team Karbi Anglong ke dak ke lake CEM, EM, MAC, MP, MLA dak le Team Karbi Anglong kali. Dak ke principal secretary, secretary, officers atum kedo-an, lapen nangtum pensi Team Karbi Anglong ke kethik don nanglitum. Nanglitum ahirjume dun nangji, nangtum nangcherap chetudun nangji. Nangtum ning sipet dolo pulote nangtum, arnisi ta nangtum, hemprek ta nangtum longvekji. Ning isipet pen dolo pulote nangtum, border tame jok ta nangtum nangpet longle. Lapen nangtum border lake jok ta nangtum nangcheraidun longle, nangtum alongle phelang ke jok ta nangpithi longle detji aphan nangtum ning isipet pen, ingthin isipet pen nangtum arjap thip pensi nangtum don nang don nanglitum. Don nanglitum, Jirikindeng pen, ho Kheroni atovar an tame, Kheroni pen Jirikindeng parchet an, Ahom Mala pen non tender korelo. Lapen hala, dak, Jirikindeng parchet pen, hoda, dak la, Mokorom an tame dak tame ako, MoS pen tender korelo, hala contractor bang chengchelang lasi anu kape contractor bang pekpo. Lasi, ningkan isi hini angbong pen, Kheroni pen dak highway an nangchetokji aphan, nangtum dak mesen na poka rasta nangtum klem-ik longpo, thek-ik longpo. Laso atovar koson ma kethe, ko-an ma keme, lason thotsi, hu Kheroni an tame, nelitum tender korelo, IRDA pen 75 crores atangka tender korelo don nanglitum. Ai don nanglitum, prapjin pen tovar keme ta lo-ikpo. Lapen dak, hala dolong tame, Amreng adolong, a contractor abang kapangkre do, sita neli chotdunlo si sanction avedet amat, atumi hetna, budget along Chief Minister aphan neli phone lo pen, Finance Minister aphan phone lo pen, atumi sanction lo, non Amreng atovar adolong kapetangji aphan, lapen Chief Minister aphan ta chetong nam pen, lahai alam aputhak nelitum than pen, kapachunji aphan nelitum bor-i ponpo pu nangtum aphan, Waidak Klarsa pen nelitum pachinilo don nanglitum. Don nanglitum, apor ta dolo, nelitum neli ningje oilo, akam si pangjengpo, lapen ke, ningkan isi aphi ako nelitum dak vangthuji, halaso ahut, dak open stage nangtum theklongpo, ladak field development theklongpo, school building nangtum thek-ik longpo, tovar nangtum thek-ik longpo, current nangtum long-ikpo, lapen nangtum aphan, dak neli kechak an, ladak kechak pinpur alo an tame nelitum isi isi pen kapetang pen, monit MP election aphrang aphrang laso kangpu ponji aphan neli nangtum aphan bor-i ponpo pusi lamchak pisi neli kadokave ta puthot nangtum aphan laso aningkan abang nangtum keklem kedam kemesenji aphan nangtum e-ok apran pen cheklo, keklem kedam an tame nangtum kemesenji aphan, kechun-etji aphan neli Hemphu Mukrang Pi Rasinghi aphan arnam aphan chordomsi neli lamthe ingtonikoklo, kardom.